Malawi Brief. Atasowa kwa kanthawi kochepa, Comrade Ntanyiwa wankhanga zaona wapezeka. Iyeyu wafikira kuyika ndemanga yake pa za kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Chikangawa ali mkati. Ndi takhalani pomwepo kuti mumumve Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Choyamba ndikufuna ndiyamike Mulungu wakumwamba amene sanalole kunena kuti ndithe kusiyana nanu Amalawi pakati pathu. Ndikufuna ndiyamike kwambiri Mulungu wakumwamba, komanso mwapaderadera ndikufunanso ndithokoze MP awo, komanso ndikufuna ndithokoze anduna awo chifukwa ataona atamva kuti komatu pamuzi pankhanga sizikupezeka, chachitika ndi chani. Anasakasaka nambala ndikundiyimbira, ndi pamene amamva zonena kuti ndagonesedwa mchipatala ndikudwala. Choncho ndikufuna ndithokoze MP amenewo atamva anatenga gawo, ndipo ndikufuna ndithokozeso nduna iyo itayimba foni ndikumva zonoti ndili kuchipatala, anatengaponso gawo. Ndipo mwapaderadera ndikufunanso ndithokoze wa mabizinesi uyo amene amapanga malonda ake, nayenso amakonda nkhanga zaona, atamva kunena kuti komano nkhanga sizikupezeka, chikuchitika ndi chani. Akuti kunjaku kwabwera nkhwali, ndi atamva nkhwali zinampangisa kunena kuti koma ine ndipeze nambala ya mkulu ameneyi. Anapeza nambala yanga ndikundiyimbira, ndi pamene amamva zonoti ndili kuchipatala sindikupeza bwino. Ndikufuna ndithokoze kunena kuti anandithandiza kunena kuti tangu pangani chonchi kuti mwina mthupimo muchite bwino. Ndikufunatu ineyo ndiyamike koposa chifukwa cha thandizo lanu. Angakhale kuti ndikadalibe ndi mabiru kuchipatalako, komano ndikufuna ndithokoze. Alipo ena amene naisa kuafikira kuapempha kuti andithandize kuti moyo upulumuke, ndipo takuti sitonse amene timatha kubwera ndikuti ndimthandize munthu uyu kunali kungolonjeza ayi ndamva, komano ineyo ndinene kuti kumwamba kulandire ulemu chifukwa cha anthu ochepa amene anandifikira ndikutithandiza kufikira pano. Ndabweranso ndili ndi moyo, ndipo Amalawi ndikukulonjezani kuti ineyo ndiyenda nanu. Ndikudziwa kwambiri Amalawi ambiri nkhawa yawo inali yonena kuti kodi nkhanga kafukufuku ameneyi atiuze za mtundu wanji. Ine ndabwera, chimene ndikufuna kupempha ine ndi aboma kuti muyende nane limodzi. Ngati kuli kofunika chitetezo, ndikupempha aboma kuti chitetezo chanu chikhale pafupi ndine. Ndikufuna ndigwire ntchito ndi aota nyamilandu kuti tithandizane tipeze amene anapha Malemu Klaus Chilima, komanso anthu ena 8 aja kuphatikizamo anti yanga Mai Shaniru Mulozi. Gemu imeneyi ifuta, ndikuti ndikuyamika wakumwamba wandipasaso mphamvu. Nambala yanga pa Limpopo FM 078-161-6727. ndikuti ndikadali ndi mabiru kuchipatala kwa onse akufuna kwabwino, ofuna kundithandiza, osati mokakamiza koma kungomva mu mtimamo. Tigwire ntchito. Ndani anapha Klaus Chilima ku Chikangawa? Nanga anthu aja masiviliani amafunako chani ku Chikangawa kuja? Anadziwa bwanji kunena kuti ndege lerolo ikukagwa ife tikapezeke pasi pa mitengo ku Chikangawa? Anadziwa bwanji? Kodi ndi apolisi amene anakafika pamalo aja ndi ndani? Zonsetu tipasirane maprogramu athu ankhanga zaona kuti tidziwe amene anapanga
Chipongwe Malem Chilima. Kodi simu kadi imene imakhala ngati mwa telefoni inapezeka bwanji kuti yachosedwamo nanga anayinyenya ndi ndani? Akuti mameseji to anasokonekera, mameseji sanasokonekere. Limpopo FM ngati ili moyo china chilichonse chiulula chinakwanisa bwanji kuwauza Malawi kunena kuti ndege yasowa ndipo aliyense wamwalira. Izi ndizokuta chifukwa chonoti matelefoniwo alipo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Peter Mutharika chigawo cha kumama kuno kumene muliko mungomva mu mtima mwanumo kukoma ndipo mudziwe kunena kuti Comrade Ntanywa alipo. Ndisakukondani mpakana Mulungu asatilekanise ala Comrade Ntanywa mpaka yafika pamenepo ndiye kuti ndisakonda Peter Mutharika mpaka Mulungu atandilekanisa ili nda Peter Mutharika kaine kutsogola ka Peter Mutharika kutsogola ndi pamene tizalekane. Koma ngati Peter Mutharika akhale moyo inenso nkukhala moyo ndakakamira sindasiya, ndakakamira sindiyasiya, ndiyakakamira chifukwa ndinalonjeza kuti ndizamuteteza Peter Mutharika muchoipa muchabwino ndizateteza chifukwa he is the only president amene amamva, president amene ali wachikondi akakhala nthawi zonse maganizo ake amakhala kuaganizira anthu, safuna anthu ake azigona ndi njala. Nonse ma foot soldiers musadandaule, a president alipo ndipo zonse zimene mwakhala mukulira kudandaula zija a president zonse zija azilandira. Inu muzingoyang'ana ndi kugwira ntchito. Ine ndikungoyang'ana chitsogolo chitumikira Malawi, dziko lathu likaenda dziko lathu muona zambiri zichite bwino. A president ndikuti kumene muliko Mulungu azikupasani moyo wautali. Kaya wina afune asafune ndimamva ena kuti ife nkhwali ya president mwakuti mama wa president akufika pa airport. Munamva bwanji mu mtima mwanu? Sizinakupwetekeni osamathamangira kumupha munthu. Moyo wa munthu ina uliwonse uli m'manja mwa Mulungu. Tsogolo la munthu ina aliyense limakhala m'manja mwa Mulungu. Koma munthu amene wapanga choyipa Mulungu samamusekerera, amafuna kuti ameneyo nayenso aone mavuto. Ndiyambe chonchi ndi program yangayi. Nthawi zonse ndimayankhula kunena kuti chifukwa cha chikondi chimene ndimakhala nacho cha utsogoleri wa DPP zimandipangisa kuthamanga ndikubweranso ndikuyankhulapo mu zinthu zina zimene ndikuziona zolakwika ku chipani cha DPP. Chipani ndi chibale ndi zinthu ziwiri zosiyana. Pala atsogoleri ena a chipani cha DPP, pala atsogoleri ena a chipani cha DPP tikulowesa zibwana ku chipani cha DPP. Taiwala momwe anthu anavutikira kuti mulowe mboma ndikomwe nkomwe kuti tiyambe kutchula mayina a ena sapezeka, ndipo zomwe amachita ku DPP kuti ipezeke lerolo sizingalozeke kuti awa anapanga izi, which great disappointed. Ndilokhumudwa chifukwa cha chisankho chimene changopangidwa kumene kuluza kumene mwaluza a DPP. Zikupereka picture ina yake yolakwika. Sizingatheke kunena kuti anthu ena akupita kukakonzekera msonkhano wonena kuti tikufuna member of parliament wathu akachite bwino, ndi pamene ena akupita ndikumalandira azisogoleri MCP kuti akulowa ku DPP. Bwana President Peter Mutharika zimene zizi pakufunika kuti muziyang'ane. Pali kagulu kena, pali anthu ena ku DPP akamakhala life yawo ikumakhala ya 2030. Who knows kuti ine ndizafika 2030? Who knows kuti inu muzafika 2030? Koma mukukangalika kukonza zinthu za 2030 instead momo kuti mukonze chipani. Tiyeni tikonze chipani, tikakonza chipani
chipani ndekuti olo tifune tisafune kudera kwathu anthu azativotera ngati MP koma tikukangalika kupanga kuti ma strategy a 2030 kunena kuti tatenge anthu awa ndi cholinga chonena kuti tikamakafika mu nyengo imeneyoyo anthu amene wawa azakathandizire ku convention kuti katimu kathu kamene tizayimise akuti kukhala kuti akapikisane nawo pa president tikaime. What is that? Hayi tikuyenereka kuyankhula zinthu zikakhala kuti zalakwika tikuyenereka kuyankhula. Ndifuna ndiyankhule kuchoka pasi pa mtima panga. Kuluza kwa zisankho za kulilongwe zimene zija ndi zadaladala kumene kuja kuli agangata amene anamenya nkhondo kwa nthawi yayitali. Timamchita sideline gangata osamamtenga kumpitisa pa msonkhano kuti azikapanga misonkhano yokopa anthu lero at the end chachitika ndi chani taluza chisankho kumene kuchako. Tatiyeni tisiye zogwebana gangata anagwira ntchito wakhala akugwira ntchito ndipo akugwira ntchito. Ndifuna ndipemphe DPP Central Region, you need to wake up. Kamene kaja kakhale koyamba ndikomaliza ngati kukhale chisankho china timve kuti a DPP mwawina chisankho kumene koko. Tiyeni bwerani pamodzi amkhito yendani limodzi ndi agangata kuti Lilongwe Central Region DPP ikhale strong mmene inalili strong. Zimene zija anthu ambiri ayamba kukhumudwa nazo sakukondwa. Same applies ndofuna ndipemphe achimwemwe chipungu. What you did ndikupita kumakalandira achina Babu Kamisa. That is not acceptable. That is not acceptable. Simungapite ndikumakalandira a Babu Kamisa. Babu Kamisa, the guy who has been swearing Peter Mutharika lero mukukatenga munthu amene uja kuti akabwere ku chipani kuti DPP mumaganiza bwanji mukantenga munthu amene amamunyoza Peter Mutharika amene amamutukwana Peter Mutharika ndi mukumtenga ndikumubweresa munthu amene uja ku chipani. There is a lot of young stars ku DPP amene angathe kuyendesa chipani. Mufuna nduza noti kuluchenza it's only achina Babu Kamisa amene angayendesa chipani. Hey guys, DPP, you need to wake up. You need to wake up. You need to organize. You need to reorganize yourself. Zimene zachitika zija sizabwino. Ena ukapanga msonkhanoku, ena ndi pamene akupita ati kukalandira alendo ati kukalandira akaliwo. What for? Achimwemwe chipungu, you need to grow up. People loves you, but you need to grow up. Zochita zanu ndi zimene nthawi zina anthu samakondwa nazo. Please, olemekezeka achimwemwe chipungu. I'm talking like now your brother. Zimene zinachitika kumene kuja. I myself am not happy and I can't tolerate it. If I was a leader for DPP, ndikanaita na chimwemwe chipungu ndikukhala nawo pasi ndikuauza zonoti this is not the way how we need to run the party. Tiyeni tonse tiyendere limodzi. Kwakuti kufunika achimwemwe chipungu, kufunika anavicha, kufunika ndani. Let's go together tikamenye nkhondo. Once MP wakumene kuja wawina, that means DPP ndimene yawina. Why we want to divide DPP? Ena asipanga zina. Look now what is happening. Mwapereka masiti kwa antwena. Now you be claiming kunena kuti independent uchanali watu independent. China chimene chikusokoneza mzipani. Anthu tikumakhalaso ndi munthu wathu amene tikumfuna. Pamene anthu akumudzi amakhala ali ndi munthu wawo amene iwo akumfuna. Tiyeni tisakakamize anthu akumuzi akavotere chinthu chimene iwo sakuchifuna. Utenga upite kuzipani. Ngati ku Mulanje Central akunena kuti ife amene tikumfuna ndi nzimayi kuti akhale MP. Don't bring a money there. Sakawina munthu amene timve zimene akunena anthu akumulanje Central.
musamve zimene akunena anthu akumulanje east kunena kuti ife tikumufuna wakuti, koma tikakatenga wathu chifukwa chonoti timadya naye mbali imodzi, end result kupita kuchisankho ndi kumene akumakaluza akumakawina ndi wa independent, akumakawina ndi munthu amene inu mwamuswaya kunena kuti simukumufuna ndi amene akumakapezeka kuti wakawina. I think that DPP tatengerapo phunziro pa zisankho zimenezi. You need to go back to drawing board and see what was wrong. Koma ineyo utenga wa chikondi upite kwa achimwemwe chipungu. Zimene munapanga siku limene lijalo ndi zinthu zolakwika kwambiri. You could have go kukapanga msonkhano ndazi zanu kumapeto kwake muzikapanga zanu zimene zija. And please DPP, let's avoid kumakatenga anthu MCP ndi kumabweresa. Pamene as we are talking right now, muli ndi anthu ambirimbiri, lots of foot soldiers amene akugwira ntchito ndi DPP, amene mukhoza inuyo kwa chitali kuruti kunena kuti no, from now onwards iweyo tufuna ukhale regional governor, from now onwards amchachawa panopa azikuthandizira iwe azipanga zakuti. Let's teach our young guys kunena kuti chipani chikhale strong. Singayembekezele kuchipani kuti tizakhalabe ndi George Chaponda mpaka kale. Never. We need to grow another George Chaponda. We need to grow another Peter Mutharika. We need to grow another so. In the future, we need to grow even another Norman Chisali. Stizakhala ndi Norman Chisali mpaka kale. We need to have someone like Norman Chisali, very active. Muntu amene azipezeka wadwala koma kusika kamiza kufuna ukafira ntchito. Ngati pamene popo tikuziona kuti ndi anthu amene ali ndi passion, akuchikonda chipani, akufuna chipani chipite chitsogolo. Tinga china Noel people, the guys who can do their job. Tindi Hastings Kajomba, the guy akwaza kugwira ntchito kunthandiza Peter Mutharika. Hey guys, wake up. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Olemekezeka Abigail Bongwe. Ndifuna ndichenjeze afumu amwambo. Izita afumu amwambo. Ndifuna ndichenjeze afumu amwambo komanso awali ndi chibwezi chanu. Whatsoever you are doing kudela lako Abigail Bongwe muyaluka, ndifuna ndiyankhule izi kumeneku apesta awali ndi abwezirawo komanso a chief mwambo amene ufumu umene uwu kuti tusakenso bwinobwino munangokonderedwa kuti mufike pa uchifu mwambo, koma mukukangalika mukufuna muzipanga maupo kumeneko kumpangira Abigail Bongwe. Ndili ndi timu imene ndaitumiza kumeneku kuti indipase malipoti what is happening there. Ndikumva zonena kuti kumeneku kukubwera mmwenye kuti azikumba michigo cholinga 2030 atazapikisane ndi Abigail Bongwe. Anthu amene titafunsa kunena kuti manda abambo awo manda amayi awo ali kuti sangaloze, lero mu anthu afuna azatenga ndikuwaloisa mmodzi. Ndifuna ndikupempheni anthu nonse amene muli constituency kumene amayang'anira Abigail Bongwe, musalole anthu achilendo osazwika bwino kubwera kumene koko. In the name tifuna tizipanga ujeni michigo. Ndamva kuti pala anthu enanso akufuna azipanga masilamusi kudera kumene koko. Ndithana nanu ndikululani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amangire ku parliament, ndikachoka ku parliament ndimalize ndi nkhani ya kuchikangawa imene ndikufuna ndiyambe sopano kuilowa pang'ono kuthandizana ndi aja akafukufuku. Ndifuna ndithamangire kumene kundiku parliament. Amalawi, I'm very disappointed. Ndili okhumudwa chifukwa chonena kuti pali mkulu wina ku nyumba ya ku parliament amene wabandalama zathu. Pali mkulu wina kumene kundi ku parliament kumene kuku
wapezeka mkulu amene waku parliament ku parliament kuli azikulu ambiri wapanga zimene za kuziziwa yekha. Pali mkulu wina ku parliament amene waba ndrama yokwana 1 billion anapita kukagula nyumba kwa mwenye, ndipo mwenye anakana kulandira cash. Anafunsa kunena kuti how come mukubweresa ndrama cash 1 billion pamene business imene ya nyumbayi ndrama zochuluka chonchi zimafunika kudzera ku bank. So tufuna anti-corruption bureau mutifufuzire 1 billion yasosoledwa ku nyumba ya malamulo. 1 billion yasosoledwa ku nyumba ya malamulo ndi mkulu wina wa ku nyumba ya malamulo amafuna kukagula nyumba. Ndipo ndrama zimenezi tikuyankhula pano, ndrama zimenezi zikubedwa kuzera mu bungwe lija la NICO. Zikubedwa kudzera ku NICO. Ndipo ndikufunanso ndinene kuti kumeneko ku nyumba ya malamuloku ma MP onse amene agwira ntchito kwa zaka 6 anayenereka kulandira ndrama zokwana 75 million. MP wina aliyense amene wagwira ntchito the past 6 years. Pali mpopo timangofuna chilungamo. What belong to me must come to me. Chinthu ichi nchapita mtalika, chikali chapita mtalika. Chinthu ichi ndicha apenipiri, chikali cha apenipiri. Someone mustn't come to take that thing. China chili chonse chipite kwa amene chikuchita belong to. Ma MP atu amene agwira ntchito the past 6 years, whether and what DPP, whether and what MCP, whether and what independent, kanali wa PP, koma ineyo I'm just fighting kunena kuti ma MP amenewa anayenereka aliyense kulandira 75 million. Koma kwapezeka kuti ma MP ameneyo apasidwa ma 35 million, ena apasidwa ma 20 million, ndi akunama kuti yayi kuti ma fees, there is no fees. Aliyense was entitled to receive 75 million. Kodi ndrama zina zasala mukaipanga ino amene mwalandira ma 35 million yanu ina yapita kuti. Ine ndikuifuna 35 million imeneyo ibwerere kwa MP wina aliyonse. Amene alandira ma 20 million, 50 million yawo, 55 million yawo ili kutino. Chipembe ku nyumba ya malamulo ino amene mulazikulu a nyumba ya malamulo, you need to pay back ndrama zimene zasalira. You can't give them 35 million out of 75 million imene inaliyo kazikika. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo cha kumamawa. Pamene ndikusendera kumapeto kwa program yanga, ndikufunanso ndichenjeze ma independent, ma MP a independent amene mukufuna kugwirisidwa ntchito pamene nyumba ya malamulo ikutseguliridwa pa 7 pano, kunena kuti mubwere ndi bill ya impeachment yonena kuti muchite impeach my Jenny answer. I'm repeating. I want to warn you, my MP are independent. Amene mukugwirisidwa ntchito kuti mubwere ndi motion ya impeachment ku parliament kuti mutane ndi my Jenny answer. I want to warn you. Zimene zozo muzisiye. Dziko likuyenda, dziko likupita chisogolo. Jenny answer is not a problem. Jenny answer is the answer. Peter Mutharika is the one who chose Jenny answer. Let's respect choice ya Peter Mutharika tilu kumene tikulowera tikafike ku 2030. Tisabwere ndi chipunganyizo chobwera ndi impeachment. Ndiye ndifuna ndinene pano ngati munakonzekera impeachment, I'm still there in parliament. Emotion imeneyi ngati ikufuna ukazikika before isanachulidwe, ineyo ndichula maina ama MP a independent amene mwapasidwa chinchito chimenechi kuti mukapange ku nyumba ya malamulo. This is Comrade Ntanyiwa. This is the time now for Chikangawa. Nkhani ya kuchikangawa, matelefoni apanyidwa. Kodi inapanya ndi ndege yomwe ija matelefoni
matelefoni aphwanyidwa. Kodi inaphwanya ndi ndege yomwe ija? Masimu kadi aphwanyidwa. Kodi inaphwanya ndi ndege yomwe ija? Trouser, suti imene anavala a Klaus Chilima, kodi ndi ndege yomwe ija imene inavula suti ija? Lamba anayika amalemu a Chilima, kodi lamba amene uja ndi ndege yomwe ija imene inachosa? Sapato za Chilima ndi ndege yomwe ija imene inachosa. Maisha ndi Lumuluzi mukatenga chithunzi kuchire kumene anali kuja, miyendo imene inakhapidwa ndi zikwanje ija ndi ndege yomwe ija imene inapanga. Zomvetsa chisoni ndi zonena kuti boma limatuza zonena kuti anapita kukayeza mitembo ija ndi azibale awo anthu aja. Lero tamva anthu aja kunena kuti ife sitinapiteko kokayeza maliro, ndipo tinauzidwa kunena kuti tingonyamula malirowa tikangofika nawo ndikuyika. Tamva tuiziti mai lapkeni akudandaula kunena kuti thupi la amunanga linali lobodolobodo lopanda mafupa. Munaona mwendo wa mang'ina ukamakhapidwa umakhala lobodolobodo. Ndege inakwanisa bwanji kukhapa miyendo ya Chilima? Inakwanisa bwanji ndege kupanga thupi la malemu lapkeni kukhala lobodolobodo? Zonsezo tikufuna tiziziwe. Ndi nthawi yakwana pa Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa, the one who come to tell the nation kunena kuti ndege yasowa, anthu anali mndege amwalira. Lobodolobodo amene uja zinachitika bwanji? Choncho ndikufuna uthenga upite kwa aota Nyamilandu chigawo cha kumama wakuno. Uthenga upite ku komiti yonse imene ikupanga kafukufuku amene. Uthenga ndikufuna upite ku boma kunena kuti pankhani ya kafukufuku womwe ikuchitika, ife ali Limpopo tisanayambe kubwera ndi zambiri komanso maumboni, ndati ndipemphe aota Nyamilandu ndi timu yanu yonse. Chimene tikufuna ifeyo aku Limpopo kupempha kuthandizana ndi mtundu wa Malawi, tikufuna mutithandize pa zinthu izi. Choyamba tikufuna mutipemphere a Airtel komanso a TNM komanso a Makra atuluse listi ya manambala a foni omwe anali surround Chikangawa pa 10 Juni Mumphindi State ndege isanagwe. Ndikufuna ndibwereze aota Nyamilandu kunena kuti panopa tikufuna timpeze munthu amene atiuze zonena kuti tinapita ndikukapha ndipo anatituma ndi akuti nyengo icha Malawi yafika. This is Comrade Mtanyiwa, now I'm alive. Ndikunena kuti tikufuna a Airtel, a TNM komanso a Makra atitulusire listi ya manambala a foni amene anali surround dera la Chikangawa, ka manambala awo akhalapo 60 ka manambala awo akhalapo 60, ka akhalapo 70, ka akhalapo 15. We don't mind. Chimene tikufuna manambala anthu amenewa tichita trace kunena kuti nambala iyi ndi awakuti, nambala iyi ndi awakuti. Anthu amene aja ndi amene atiuze chimene amakafuna siku limene lili pamene popo. Ndiye chimene tikufuna a Airtel, a TNM komanso aja Amakla atuluse listi ya manambala a foni omwe anali surround Chikangawa pa 10 Juni Mumphindi State ndege isanagwe, ndipo manamba amene wawa afufuzidwe tiziwe yemwe amalankhulana ndi anthu aku State House aja. Komanso a Malawi ife ali Limpopo FM tufuna tiziwe masiviliani amene anapezeka pamalo paja. What makes them to be there? Anadziwa zonena kuti kuchitika ngozi ya ndege. Masiviliani amene anapezeka pamalo angozi, panali masiviliani ochuluka amene anapezeka pamenepo, enawo azichulana oka. Just to mention a few, tufuna tidziwe Abel Muyawa anakapezeka bwanji kuchikangawa kumalo angozi. Ngozi itangogwa, the first civilian amene anakapezeka pamenepo Abel Muyawa. Tufuna mutitanire a commission of inquiry Abel Muyawa atilongosolere kunena kuti what makes him to be
pa malo angozi andege amakapezeka bwanji? Was he in the trip to go to Chikangawa with the president? List ya maina ya anthu amene amapita kumaliro wakasambala tikuidziwa dzina la Abel Muyawa munalibe, but why Abel Muyawa found pamalo angozi in the first place? Komanso tufuna tidziwe who was one of the person amene anakapezekanso pamalo angozi, one of the civilian. There were several civilians on this day amene anakapezeka pamalo angozi. We want to know. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. I'm back on the line. Tigwirisani Fuala Moto. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. I'll come with more later in the evening.